Wa minha nukhrijukum li ghardin wal hisab. Dan daripadanya tanoh kamoe peuteubiet kamu bagi saboh sifeut dan hisab. Bismillahi wa bismillah. Wa minallah wa ala millati Rasulillah. Ada agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadza ma wa'adar Rahman wa sadaqal mursalun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdarun. Maka diserukan nama ureuëng nyang mati atau diserukan dengan kata ni, "Ya Abdullah ibnu Ammatillah." Barang dua kali. Kemudian baca. Sebenarnya kon dua goe, lhée goe, kon tiga. Hôi nyan, kon tiga, lhée goe. Hôi pertama, jaga. Hôi kedua, teuduek. Hôi nyang keulhée, baru geudeungoe peue nyang peugah. Bak ureuëng ban teudeungoe. Pakriban takheun bak ureuëng ban teudeungoe, "Hai plueng!" Hana plueng maya. Hai, beudôh. Duek. Ih, apui ubé ka plueng. Nyan baru plueng. Mahai plueng lé. Apalagi gobnyan na bunoe, gobnyan ceukat, cit hana nyawöng lé dak tanyoe. Maka jih hôi, lhée goe hôi. Maka hikmah lhée goe hôi, hôi nyang peutama teukeujot nyan, jaga awaknyan. Hai hôi. Jaga, mah pat lôn nyoe. Geuhôi nyang keudua, geubeudôh, geuduek. Geuhôi nyang keulhée, geudeungoe peue keuneuk peugah lhée hôi nyan lhée goe. Baru sampaikan. Maka lhée goe sebenarnya. Nyan hana beulaku lé tanyoe nyoe lhée goe. Tiga hôi yu plueng yu, nyan ka plueng, yu plueng. Mahom cit, hana doa cit kan. Tapi meunyoe takalon dalam kitab, lhée goe. Tapi meunyoe lam majmuk syarah hana goe, hana peugah lhée. Karena nyan cara praktek kan. Meunyoe peugah meunoe, majmuk syarah nyan doa jih kon penjelasan jih, hana penjelasan na. Tata cara. Kon tata cara jih na. Tata cara pih hana kitab. Intan tu peugah nyoe bèk tiga kon hôi. Meunyoe ayah lôn hôi lhée goe. Peugah bak teungku. Karena rata-rata teungku lôn nyoe tiga. Ikheun lé teungku ngon dan tu, ma dak tiga teungku meunyoe jaga kon jaga cit. Nyoe kon masalah meunyoe jaga kon jaga cit. Meunyoe jaga kon jaga cit, bèk ka hôi jaga cit. Kon hana dong ka jaga. Kan nyan jaga, meurah jaga, bèk ka hôi. Jaga cit. Kon malaikat. Ha? Kon malaikat. Ha. Geujak malaikat lantiak mak jeulaih jaga. Tapi kon nyan peureulèe peugah. Kon nyan peureulèe peugah. Nyang peureulèe peugah prosedur kiban. Ha. Sabab lôn peugah haba teugok. Tapi hana geupeugah lam majmuk syarah lhée goe teungku. Hai nan cit hana geupeugah. Ka hai nan cit hana geupeugah. Nyoe dua kali peugah. Kemudian baca, "Yarhamukumullah, zahidtu ankad dunya wa zainatiha." Ha, ka gata beurangkat, ka dibeurangkat daripada gata dunia dan keindahannya, perhiasan-perhiasan ka hana lé. Wa sarar al-an, dan gata ka na lam sara nyoe. Wal barzakh minal barazakhil akhirah. Na dalam alam barzakh daripada alam-alam akhirat. Karena alam barzakh sebahagian alam akhirat cit. Ha, daripada alam-alam akhirat. Fala ta'nis ahdalladzi farraqtana alaihi fid darid dunya. Fid darid dunya, waqad mata, waqad mata bihi ila daral akhirah. Kan, wa quddimat. Kan mata. Wa quddimat bihi, dan sungguh ka geumé kepada nanggroe akhirat. Wa hiya, nyan baru, syahadata an la ilaha illallah. Maksud lagi meunoe, teuntèe nyoe cit beutaterjemah meunan. Jadi, meunyoe hana taterjemah, ureueng teutahu-tahu. Tapi óh taterjemah, tersentuhlah karena bak watèe ureueng meuninggai. Ha, tapeugah nyoe, innal hayatad dunya, nyoe dunia meunoe, akhirat meunoe, tiep-tiep jiwa akan mati. Pasti. Ha, makanya penting, kon cok turah, penting ucapan nyan beuditeupeu lé. Walaupun terkadang teupeu loloe that mantong ka jeuet cit, tapi han jeuet peumada, na, beutateupeue nyang dimaksudkan. Ya. Faraqtana alaihi fi darid dunya. Ka gata parah, makna jih, ka gata cri. Dan ka gata kepada darul akhirah. Wa hiya syahadatan an la ilaha illallah. Padahai dia nyang manyét itu nyang ék saksi bahwa hana jinéh Tuhan keucuali Allah. Dan keu nyang geudeungoe nyan. Wa anna Muhammadar Rasulullah. Fa idza ja'akal malakani muwakkilani bika wa bi amsalika. Nah. Jadi, maka ka geujak akan gata dua droe malaikat nyang ka geuwakilkan deungon gata, bi amsalika, lagée gata cit. Ma peue lagée gata? Min ummatin Sayyidina Muhammad alaihi salatu wassalam. Fala yuzhijuka, maka bék gata teukeujot, dan bék gata gundah, yarghibu. Wa'lam annahuma khalqu min khalqillah. Ketahui olehmu bahwa sungguh dua malaikat itu makhluk daripada segala makhluk Allah. Kama anta, lagée gata. Kama anta khalaqa min khalqihi. Seperti barang yang bermula gata yang ka geujadikan daripada peuneujeuet-Nya. Fa idza aniyaka wa jalisaka. Maka apabila geutanyong dan geupeuduek akan gata, wa sa'alaka, geusoal akan gata, wa qala laka, kheun keduanya laka bagi gata, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa i'tiqaduka. Toh Tuhan, toh Nabi, peue agama dan iktikad, peue iktikad. Wa mal ladzi muttu alaih, dan apa alladzi yang gata mati di atasnya, ateueh peue gata mati. Faqul lahuma, maka jaweueb bagi keduanya malaikat, Allahu Rabbi haqqan. Fa idza sa'alaka tsani, faqul lahuma, Allahu Rabbi haqqan. Fa idza sa'alaka tsalitsu, wa huwa khatimun hasbi, faqul lahuma bil lisani taliq, bila khaufin wala farghin, Allahu Rabbi. Bagi malaikat lhèe goe cit tanyong bagi nyan. Tanyong nyang peurtama, tanyong nyang keudua, tanyong nyang keulhèe. Lhèe goe cit ah. Dan apabila geutanyong dak, kan meunyoe geutanyong nyang keudua, maka gata kheun bagi keunan Rabbi, beuna Tuhan lôn. Fa idza sa'alaka, tanyong lé keduanya akan gata keulhèe, wa hiya, dianya khatimul, yang terakhir, yang peumada lôn. Nah, nah. Hasbi. Hasbi kan yang peumada lôn. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Faqul lahuma, maka kheun olehmu bagi keduanya dengan lisan yang glah. Taliq. Bèk meukeulidô. Bila khaufin, deungon hana yö, dan hana teukeujot, Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi wal Islami dini wal Qur'ani imami wa Ka'bati qiblati was salati faridhani, nyang ka geupeureuté akan lôn, wal muslimun ikhwani, wal Ibrahim khalili abi, wa ana Wa ana asyaitu, ulôn udeb, berarti dan mutu ulôn maté. Dan bermula lôn udeb dan ulôn maté dari perkataan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tamsaka ya Abdullah bihadzal hujjah. Ka beuna akan dengan, hai hamba Allah, dengan ini hujjah. I'lam annaka muqimu bihadzal barzakh ila yaumi yub'atsun. Ya, yub'atsun. Banyak. Berkelip ya nak. Keyup. Keyup. Ini kan baca pia tu. Apa? Gila paling. Banyak dah. Fa idza qila laka. Ha, oh, kan nyan. Meunyoe geupeumada, wa'lam, ketahui olehmu bahwa sungguh gata mukim dengan ini barzakh. Ka jeuet ureueng gampông. Mukim, mukim ka jeuet keu mukim, keu ureueng musafir lé. Kon musafir. Nyang musafir gata asai jih kon inoe, gata dalam dunia. Nyoe ka tawoe u gampông, selamat datang lagi. Okey. Nyoe ka beutôi nyoe, di talah tanyoe, di kaki nyoe ka jak musafir keudeh. Ke inoe deungon tamu musafir tu. Teungoh watèe trok bak barzakh ka peugah, ketahui olehmu gata di ureueng mukim nyoe, nyoe kita mukim. Mampu mukim tinggai leubeh 4 uroe. Dan tu ang leubeh 4 uroe, gata beudôh lam keudè. Meunyoe dalam donya, ureueng musafir hana trok 3 uroe tinggai nyoe. Kan hana trok 3 uroe kan musafir. Meunyoe ideh, nyoe leubeh 4 uroe gata tinggai nyoe, maka jeuet keu mukim. Ka mustautin jih, hana peugah mustautin. Ya, mukim dengan ini barzakh ila yaumi, hingga pajan ka gata mukim dalam barzakh, hingga uroe dibangkitkan. Yub'atsun. Fa idza qila, maka dikatakan bagi gata, ma taqulu fi hadzal rijal? Apa gata kheun pada ini ureueng agam, alladzi yang telah dibangkit fikum, pada kamu? Peue gata kheun bak sidroe ureueng agam? Bak sidroe ureueng agam meunyoe bak laén peugah meunoe. Peue gata kheun bak sidroe ureueng agam nyang nan Muhammad, nyang ka geubangkét pada kamu? Nyan tanyoe meunyoe han ka seubut Nabi, teucungang-cungang. Muhammad, mumpung lôn na nam droe Muhammad, Muhammad teuh. Ah, meunan, meunan. Meunan. Jadi, karena nyang geuseubut kon Nabi Muhammad nyang geuseubut. Peue peundapat gata teuhadap sidroe ureueng nyang, sidroe ureueng agam nyang nan Muhammad? Peue peundapat gata teuntang sidroe ureueng agam nyang nan Muhammad? Maka gampông nyoe ka lheueh Muhammad. Nyoe teubayang ju di gampông tu, Muhammad teuh nyang deungoe, bèk nyang meunan. Nyan keudang paleuet ah. Ha. Meunyoe inoe hana guna, tapi bak hadih-hadih laén na kada. Geukheun na. Tapi hana kheun Nabi, hana peue. Peue peundapat gata teuhadap sidroe ureueng agam nyang dibangkitkan deungon Muhammad? Peue peundapat gata teuhadap ureueng agam nyan? Dibangkitkan pada kamu, wa fi khalqil ajmain, dan pada bangkit sekaliannya. Faqul, maka gata kheun, dianya Muhammad Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Ja'ana, yang ka geudatang akan kamu, bil bayyinah, dengan dalil, min rabbihim, daripada Tuhan. Fattaba'na, maka ka kamoe ikot, wa amanna, dan ka kamoe meuiman, wa sadaqna, dan ka kamoe peubeutôi, bi rasulatina, dengan utusan. Jadi dengan kerasulan dan gubernur. Fa idza tawallau faqul hasbiyallah. Ha, fa in tawallau faqul. Ha, maka kheun hasbiyallah. Ka kepada, ka lé Allah. La ilaha illa huwa alaih. Hana jihnyan Tuhan kecuali Dia, nya datunya. Tawakkaltu, datunya Allah. Ulôn tawakal, wa huwa rabbi arsyil azim. Dianya Allah itu Po Arasy yang azim. Wa'lam, ketahui olehmu, ya Abdullah, annal mauta haq, bahwa maté nyan hana peue ragu-ragu, ka pasti trok. Wa anna nuzulal qabri haq, bahwa sungguh nuzul treun, bahwa sungguh treun bak kubu nyan hak, hana peue raguan. Wa anna su'ala Munkar wa Nakir fiha, bahwa sungguh soal teungoh Munkar dan Nakir padanya soal nyan hak, benar. Wa anna ba'sa haq, bahwa sungguh bak bangkét hak. Wa anna hisaba haq, bahwa sungguh hisab geusoal terhadap perbuatan geutanyoe nyan hak. Nyan kan dongeng lé ureueng. Akan geusoal. Wa anna mizan haq, bahwa sungguh mizan hak, céng, timbangan. Wa anna sirat haq, bahwa sungguh titi neuraka, titi siratal mustaqim haq. Wa anna jannatul haq, wa anna narul haq, wa anna sa'ata atiyata la raiba fiha. Bahwa sungguh kiamat selagi akan datang la raiba fiha, yang hana jinéh ragu padanya uroe kiamat. Ha, jadi, nyan barang nyang wajéb jak dikeue. Nyang keu nyan, óh tanyoe talkin nyan, ék kontak ngon nyan. Meutamah-tamah, dikeue kon kontak teuma. Nyan inoe na kadang ngon nyan na ragu saboh, peue ragu nyan. Kadang hana ék céng, ureueng göt tamong lam syeuruga laju. Lawét nyoe meunan. Ma göt, ma göt teungku ék céng laju ka ureueng göt. Peue ék ditiram ka göt tamong lam syeuruga laju. Nyan keuh ka bahaya. Jadi, saboh-boh nyoe, nyoe etiket nyang berbeda, saboh-boh cit nyang demikian. Bahwa nyoe hak, bahwa nyoe hak, bahwa nyoe hak, bahwa nyoe hak. Ha, dan bahwa sungguh kiamat datang hana ragu padanya. Wa anna Allaha yub'atsu man fi qubur, dan bahwa sungguh Allah geubangkét ureueng-ureueng nyang na dalam kubu. Ha, wan nas Nyoe, kan? Dan geutanyoe lakée akan bukan. Doa keu akan Allah, Allahumma ya anis kulla wahidu, ya hadirin. Nyan, ya anisu, ya anisu tu, ya. Ya hadirin, dari sebab baik. Oh, nama Anis, nama Tuhan. Tiep-tiep wahid. Kalau nyan ya hadir, laisa baik. Kan tu lagi nama Allah, ha. Hai nyang hadir, nyang hana jijok. Nyoe lagi Anisun. Cit ka lampu mana Anisun? Nyoe nama tipe Allah. Anisun, Anisun. Aman. Anisun, Anisun. Firman. Ha? Firman Ramah. Ramah. Ramah atau Ramah? Ramah. Ramah, yang mesra. Ramah. Yang kasih sayang, ya? Sayang. Hai yang kasih sayang, yang satu. Kan Anisa lagi tipe Tuhan dia. Ada Ya Rahman. Tapi inoe kan hana geukheun Ya Rahman umum ah. Ya Anis berarti hai kasih sayang. Wahai yang kasih sayang tiep-tiep yang satu. Hai yang hadir laisa ba'id, yang hana jauh. Anis kasih sayang olehmu satu kamu. Wahdahnya Allah, dan beri rahmat olehmu gharibatina wa ghibatatahu wa laqinahu hujjatatahu, dan peumeurumpok olehmu akan kamu akan hujjah. Wa la taftinna ba'dahu, dan bèk gata fitnah akan kamu sesudah nyang iman nyan. Waghfir lana, dan peuampôn oleh kamu akan nyang, peuampôn oleh kamu bagi Dan peuamphon lé-Mu, ya Allah, bagi nyang ka kamoe. Walahu, dan bagi nyang manyét. Ya Rabbal Alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tapi nyoe beda lah talqin nyoe ngon talqin dia. Lafaz-lafaz ni pih beda. Le nyang beda. Tapi inti, nama inti na hana permasalahan. Inti jih. Mana lagi?